La poésie, c'est cela, ce que tu es, dans ma vérité, mon extravagance. Donner corps à une âme et forme à l'infini. Donner une heure au temps et à tout partir vers le fleuve gonflé. Je ne sais où, peut-être au précipice. Leurs chants sont plus beaux que les hommes, plus lourds d'espoir, plus tristes. Et plus longue est leur vie. Plus que les hommes, j'ai aimé leur chant. J'ai pu vivre sans les hommes, jamais sans leur chant. Il m'est arrivé d'être infidèle à ma bien-aimée, jamais au chant que j'ai chanté pour elle. Jamais non plus les chants ne m'ont trompé. Quelle que soit leur langue, j'ai toujours compris les chants. En ce monde, de tout ce que j'ai pu boire et manger, de tous les pays où j'ai voyagé, de tout ce que j'ai pu voir et entendre, de tout ce que j'ai pu toucher et comprendre, rien. Rien ne m'a rendu jamais aussi heureux que les chants. Le chant des hommes. C'est bien vrai qu'il faut dire il neige quand il neige. C'est comme ça qu'on se comprend. C'est en disant il neige quand il neige que c'est agréable de faire la conversation avec des gens qui disent que c'est le temps qui veut ça. Qu'il neige quand il neige. C'est comme ça qu'on vit en société, sans difficulté aucune, et c'est comme ça qu'on se fait des amis. Et c'est si facile de dire il neige quand il neige plutôt que de dire il pleut. En effet, c'est prétentieux de dire qu'il pleut, s'il neige. Mais où la poésie va-t-elle se nisser dans tout ça? Dans un flocon de neige. Arrosé de Marsala, un jour d'été sur la grève d'une plage au Sahara, où si l'on dit « Tiens, mais il neige !» C'est un peu au hasard, comme ça. Après avoir couché ensemble pour la première fois, sans l'avantage ou le désavantage de toute connaissance antérieure, l'autre vous dit très souvent « Parlez-moi de vous-même. Je veux tout savoir de vous. Quelle est votre histoire ?» Et vous pensez que peut-être ils veulent vraiment et sincèrement connaître l'histoire de votre vie. Aussi, allumez-vous une cigarette et commencez-vous à leur raconter, tous deux étendus ensemble dans une position de détente complète. Vous lui racontez votre histoire ou autant de votre histoire que l'heure ou un degré raisonnable permet et ils vous disent « Oh, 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 oh !» Et alors, il y a quelques interruptions. Un lent valet de chambre monte avec un bol de cube de glace fondant où l'un de vous se lève pour pisser et se regarder avec un étonnement dans le miroir de la salle de bain. Et alors la première chose qui se passe avant que vous ayez eu le temps de reprendre ou vous l'aviez interrompu l'envoûtante histoire de votre vie, ils vous racontent l'histoire de leur vie, exactement comme ils en avaient toujours l'intention. Et vous voilà disant « Ah oh, oh, oh !» jusqu'à ce que le « oh » soit juste un souffle audible, tandis que l'ascenseur, au milieu du couloir, en tournant à gauche, lâche un dernier long profond épuisement et s'arrête à jamais de respirer. Et alors ? Eh bien, l'un de vous s'endort et l'autre fait de même, avec une cigarette allumée à la bouche. Et c'est ainsi que des gens se brûlent à mort dans des chambres d'hôtel.
720, grosse de l'homme. Et l'inquiétude contempla le sans-espoir. Le sans-espoir a soupiré devant le doute. Le doute l'entendit avec perplexité. La perplexité fut indécise face au qui sait. Le qui sait discuta avec le peut-être, et le peut-être interrogea le si jamais. Le si jamais creusa vers le probable. Le probable en conclut ce possible. Le possible montra le vraisemblable. Le vraisemblable fit un signe au pourquoi pas. Le pourquoi pas se faufila vers le vraiment. Le vraiment chuchota certainement, certainement railla l'indubitable. L'indubitable tempêta le défini. Le défini frappa du poing assurément. Assurément se jeta sur le vrai, et le vrai tomba sur le cœur. C'est ainsi qu'est advenu l'homme, avec toutes sortes de doutes, toute vérité jamais sûre. Récif, rue de l'Union. Ils étaient beaux les noms des rues de mon enfance. La rue du soleil. Je crains fort qu'elle s'appelle maintenant la rue du docteur Intel. Derrière notre maison, c'était la rue de la Saudade. Nous allions pêcher en cachette. De l'autre côté, c'était le quai de la rue de l'Aurore. Nous allions fumer en cachette. Capibélibé, Capibalibé, et tout là-bas le certain Otigno de Cachanga. Capibélibé, Capibalibé, la rue de l'Union, où tous les après-midi passait la vieille négresse aux bananes, avec son beau chat d'Afrique, et le marchand de rouleaux de canne à sucre, qui n'était pas grillé comme un rio, mais cuite. Je me souviens de tous les cris de la rue. Ohé, ohé, les bons frais, à 20 sous la douzaine. Ohé, ohé, il y a bien longtemps de tout ça. La vie ne me parvenait pas par les journaux ni par les livres. Elle m'arrivait toute fraîche par le parler du peuple. Bon parler du peuple, car c'est lui qui s'est donné de la saveur à notre langue. Tandis que nous autres, ce que nous faisons, c'est singer la syntaxe lusitanienne. La vie, avec un tas de choses que je ne comprenais pas encore. Des pays que je ne savais pas situer sur la carte. Recife, la rue de l'Union, la maison de mon grand-père. Je ne pensais pas qu'elle finirait un jour. Recife, mon grand-père mort. Recife, Recife et brésilien, comme la maison de grand-père. Pourquoi je vis pour la jambe jaune d'une femme blonde appuyée au mur, pour la voile ronde d'un pointu du port, pour l'ombre des stores, le café glacé qu'on boit dans un tube, pour toucher le sable, voir le fond de l'eau qui devient si bleu, qui devient si bas, avec les poissons, les calmes poissons, ils votent au-dessus des algues cheveux comme oiseaux blancs, comme oiseaux bleus. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli. Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à queue nue dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent ni truffées de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les quatre saisons ne sont vraiment que quatre, sans avoir essayé de porter une robe sur le grand boulevard, sans avoir regardé dans un regard d'égout. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre,
Il est cette maladie qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Il y a aussi tout ce que je sais, tout ce que je connais. Le fond vert de la mer où vassent des brins d'algues. L'herbe grillée de juin. Sur le sable ondulé, la terre qui craquelle. Et les baisers que celle que ceci. La belle que voilà, mon ourson, Ursula. Je voudrais pas crever sans avoir sa bouche avec ma bouche. Son corps avec mon corps. J'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas crever sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures. La mer à la montagne. Les journaux en couleur. Et tant de choses encore qui dorment dans les crânes. Des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes, des pensifs penseurs. Tant de temps à attendre, chercher dans le noir. Et moi je vois la faim qui s'amène avec sa gueule moche et qui me tend ses bras de grenouille pancroche. Je ne voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu la saveur de la mort.